Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik teman-teman, langsung saja akan saya untuk testimoni tanya bersama Ibu Haja Herlina. Bagaimana tadi setelah mengkonsumsi herbal TCM yang dari Apen William, setelah tadi dipraktekkan lalu diminum, apa hasilnya? Tadi adalah herbal dari Lampung ya. Apa yang dirasakan setelah konsumsi herbal yang telah dibuat diracik oleh secara langsung praktek tadi ya? Silakan Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi pertama kita sensei apanya meracik untuk lambung. Ini sudah tadi sudah habis, terus saya isi lagi. Saya isi sendiri, terus saya minum. Sekarang udah habis, baru 1 gelas. Tadi rasanya nggak enak ya. Ya mungkin karena masuk angin pokoknya perasaannya nggak enak, terus lambung juga nggak enak. Terus saya minum, terus langsung badan terasa enteng. Nah terus satu lagi saya nggak tahu ini adalah racikan untuk masuk angin, batuk dan pilek. Pokoknya saya habis istirahat tadi, terus ada lagi racikan, saya coba. Ini rasanya kayak agak pahit-pahit, asam gitu. Terus saya minum, rasanya di badan tambah enak lagi. Tadinya saya nggak tahu yang ini. Kebetulan mungkin pas diracik ini kita pada makan ya, pas istirahat gitu. Pas masuk lagi, main minum aja. Jadi ya tambah enak sekarang. Fit ya. Iya. Tambah fit. Rasanya juga nggak pahit banget ya? Iya, nggak pahit. Jadi kayak ada manis-manis sedikit. ada manisnya, ada sepet-sepetnya. Ya, kalau yang mungkin yang ini untuk masuk angin ada batuk pilek ya, ada semriwing, sepet-sepet, agak manis gitu ya. Ya. Ini dia diracik dari biji pepaya, terus apalagi tuh ada batang upo sama ada kayak ini potongan kayu gitu. Jadi ada 3. Jadi ada 3 macam ya. Itu aja dari saya. Baik, terima kasih Ibu testimoninya. Jadi teman-teman untuk herbal TCM itu hanya tidak pahit. Jadi tidak selalu kalau herbal atau obat dari itu pahit. Jadi kalau setelah kita belajar herbal TCM memang benar-benar alhamdulillah langsung kita praktekkan di sini. Alhamdulillah langsung yang tadinya Bu Haji ini rasanya perutnya setelah ini dia merasakan enak juga. Baik, terima kasih untuk Ibu Haja. Ya. Jadi bagi bersih nggak?